Nah, Bang, mau lihat sulap selanjutnya nggak? Boleh, boleh, Dek, boleh. Lo Bang, no, liatin ono no. Bang, no, ono Bang. Oke. Kamu itu anak kecil, nggak usah ikut-ikut ya. Pulang aja. Tapi Bang, masih ada yang banyak perlu dibantu. Aduh, oke. Aduh. Banjir, banjir, banjir. Aduh, tolong, tolong. Ya, banjir, banjir, banjir. Aduh, apaan sih? Aduh, Bang Betung, apaan sih? Oke. Buruan apa? Keluarin gua. Ngapain sih, Bang? Toge kan belum butuh. Ntar kalau Toge butuh baru Toge keluarin. Toge masih ngantuk. Ayo. Woi, gua gerah nih. Keluarin apa? Dah. Ini dah. Lu bangun siang amat sih? Tadi subuh sih Toge udah bangun. Pas habis sholat subuh, Toge ketiduran. Habisnya capek banget ngebantuin pengungsi semalaman. Yang bagus tuh abis subuh, ya, lu itu. Astagfirullahaladzim. Aduh. Aduh, apaan sih, Ge? Teriak-teriak melulu. Kagak mah, kaget. Udah, Gi, buruan mandi. Abis itu lo ikutan emak ke makamnya babe lo. Soalnya, Ge, kabarnya makam babe ikut kerendam banjir. Emang kenapa, Mak? Makam babe pengen diungsiin juga ke kelurahan. Ah, lu tuh kalau mikir pakai dengkul dah. Ngaco aja lo. Masa makan diungsiin? Ah, ada-ada aja. Enggak, kita tandain aja tuh makamnya babe lo. Ntar kalau banjirnya udah surut kan ketahuan di mana tempatnya gitu. Tuh. Oh. Iya, Mak. Udah sono, Gi, buruan mandi. Mak tungguin di depan ya. Iya, Mak. Iya. Iya. Toge, gue ikut ke makam babe lu ya. Iya, Bang. Tapi Abang masuk dulu ya. Toge pengen mandi. Dari dulu. Ah, elah. Gue pengen ikut lo sekali-sekali jalan-jalan. Kapan lagi gue jalan-jalan sama lo? Ya. Gak usah, Bang. Ah, elah, masa Toge jalan-jalan bawa-bawa begini aja buku. Masuk ya, Bang. Tunggu, tunggu, tunggu. Ah. Pasti mobil bantuan korban banjir yang mau keluar lewat sini nih. Iya, kita jegat sini aja, Bang. Iya. Bapak-bapak, ibu-ibu, serta anak-anakku warga desa yang saya cintai. Kita harus sabar seperti tahun-tahun yang lalu menghadapi musibah banjir ini, ya? Masalah banjir dan musibah ini bukan tanggung jawab pemerintah aja, tapi tanggung jawab kita semuanya. Betul nggak? Saya merasa prihatin, merasa sedih sekali. Harta kekayaan saya ini sudah habis, saya jual semuanya buat beli sembako. Sampai gelang istri saya ini dijual buat ngurusin bapak-bapak, ibu-ibu semua korban banjir ini. Ya Mia? Ibu-ibu, saya sangat prihatin dengan ibu-ibu. Bagaimana warganya di sana? Aman kan? Bagus. Yang di sana juga aman kan? Aduh, bagus. Saya senang sekali. Gelang, jual. Kalau Ya, kamu nggak dengerin dialogku apa? Lupa, Pi. Lupa. Tadi kan aku udah ngomong dijual. Sedih saya sama istri saya, Bu. Pak Lurah, ngomong-ngomong bantuan makanannya belum datang ya, Pak Lurah? Kemana nih? Mau ke kelurahan, Bang. Bener lewat sini, Bang, ya? Kalau lo nggak tahu jalan, biar gue tunjukin. Boleh, Bang. Makasih, Bang. Ya udah lo turun, biar mobil gue yang bawa. Lah, kok turun, Bang? Ah, banyak ngomong. Ayo, ayo. Bang, betul. Gila, Toge, lo kenapa sih? Kagak, Mak. Nih, kaki Toge pegel. Bilangin buruan, ntar keburu panas ah. Iya, Mak. Cepetan. Ya Allah, Toge. Ya Allah. Tuh orang kenapa dipukulin, Ge? Aduh, kasihan banget. Aduh, Toge gimana dong? Aduh, gimana nih, Ge? Wah, pantesan aja nih buku gerabah-gerabah. Toge, buruan, lo naik nih buku. Buruan. Naik, Bang. Lo ngomong sama siapa sih, Ge? Hah? Kagak, Mak. Udah cepet cariin orang deh buat misahin tuh. Oh, iya, Mak. Aduh, cepetan, Ge. Mak, lu ada ansip, Mak. Suruh aja dimisahin, Mak. Iya, Ge. Mana, Ge? Hah. Ada apa ini, Bang? Kayaknya dia kagak beres. Kagak ada. Lah, dia kemana tuh anak? Hah, Toge, kok udah di situ aja? Toge! Mobil bantuan korban banjir, Abang, mau dibajak. Wah, orang udah susah malah dibikin susah lagi. Bocah, minggir lo. Bang, maaf nih, Bang. Mendingan abang deh yang minggir. Biar abang supir nih bisa nganterin barang-barang ke kelurahan. Kurang ajar lo. Hah? Dek, kok bisa begitu tuh buku? Tenang aja, Bang. Anggap aja abang lagi nonton sulap. Wes. Oh, rasain lo. Cek, capek. Bantuin kita, bantuin. Enak tuh, Bang, tuh. Wah. Wah, Bang, mau lihat sulap selanjutnya nggak? Boleh, Dek, boleh. Lo, Bang, no. Liatin ono, no. Bang, Bang, ono, Bang. Kabur, yuk, kabur. Lah, kenapa pada jadi begitu tuh orang? Hebat juga, Dek. Hebat sulapnya. Dapat belajar dari mana? Sulap. Aduh, bingung. Lela, Astagfirullahaladzim, Bang Gemeng ngagetin aja. Lu lihat mobil bantuan korban banjir nggak lewat sini? Udah ditungguin sama orang-orang tuh di kelurahan tuh. Mobil bantuan banjir. Jangan-jangan itu tuh, Bang. Wah, tuh dia ngapain nyangkut di situ tuh mobil. Waduh, supirnya diajak ngobrol lagi sama si Toge. Ditungguin sama orang sekelurahan tuh. Ye, bukan diajak ngobrol sama si Toge. Tuh supirnya tuh, tadi digebukin sama preman. Preman? Mana premannya? Mana premannya? Telat, udah pada kabur. Udah pada kabur? Iya. Dia tahu gue mau dateng. Nyari kemoceng, nyemplung di banjir. Hansip Gemeng datang, semua pada ngacir. Oi, sini lu. Lambat. Gue punya ide yang lebih bagus. Bawa nih, bawa. Mantap. Sedap. Ayo, maju. Babi tuh. Udah beres semua. Beres bang. Iya bang. Sekarang kita balikin barang-barang tuh pengungsi. Iya. Yuk. Yuk. Kalau besok-besok mereka masih ngejarah barang-barang pengungsi, gua bejek sampai gepeng. Mudah-mudahan aja mereka udah pada tobat ya bang ya. Iya. Bang yuk kita balikin barang-barangnya. Mana nih bang barang-barangnya kok kagak ada? Waduh, kelewatan nih. Masih ada aja orang yang kagak bener. Gua gedek banget nih, gedek banget. Bang, Apa? jangan-jangan. Jangan-jangan apa? Bapak-bapak, ibu-ibu yang kehilangan barang-barangnya harap bersabar ya, seperti tahun-tahun yang lalu itu. Ya. Loh, orang yang tahun-tahun lalu itu barangnya kan lebih banyak dari tahun sekarang. Mereka bisa sabar kok ya. Nah, ada yang kehilangan barang nggak? Mana bu yang mana? Ini barang-barang, Bu. Tadi dicolong sama pencuri, Bu. Untung aja ada Tino, Kan bang, Bu. bener kan? Tuh, Waduh, kelewatan sih Saya Tino. gebukin, sampai bonyok. Kalau nggak ada Bos Tino nih, dompet bisa bahaya tuh, hilang. Nggak balik, Bu. Iya. Ge, sorry lo. Lo kasih tau sama semua orang kejadian yang sebenarnya. Biar semua pada tahu. Kagak usah bang. Yang penting kan niat kita sampai. Barang-barang tuh kembali ke pemiliknya. Ye, kayak enakan di dia. Lo yang repot, dia yang dipuji. Tuh, Pi. Makanya jangan muji anak orang lain aja. Lihat tuh si Tino anak kita. Pahlawan kan dia? Tino. Wah lurah, tumben anaknya berani. Biasanya sama kucingnya takut. Iya tuh, heran saya. Kok tumben-tumbennya ya? Tino, selamat ya. Kamu udah jadi pahlawan bagi mereka. Kamu hebat banget deh. Ya, makasih. Remes terus, Bos. Remes terus. Jarang-jarang nih Bos begini, Bos. Ada merpati putih salaman sama beruang empang. Iya dong. Hah? Beruang empang? Pulang aja dulu. Iya, Bos. Remes, Bos. Waduh, Toge, lo lihat tuh. Si Anissa jadi ikut-ikutan muji dia. Hah? Lo kagak panas? Gua aja gedek. Bang, yang penting kita ikhlas. Kita ngebantuin bukannya buat nyari pujian. Oh iya, bener juga lo. Mumpung sekolah diliburin, hari ini nyemer dulu nyari duit. Bantuin ya, Bang Bentong. Udah ganteng. Lah, kemana nih buku? Tadi perasaan sebelum mandi gue taruh sini.